Good day, grade 8 students. It's me again, Ma'am Jen Ponteras, and we are now in quarter 3, week 3 of Mathematics 8. So, we have week 3 and 4 for the title Triangle Congruence, uh illustrate triangle congruence, and um the define triangle congruence SAS, ASA, SAS, and SSS. So, meron tayo magkasama yung week 3 and week 4 natin but for today ang gagawin lang natin is uh, to illustrate the triangle congruence. So, sa quarter, uh, sorry, sa week 4 yung SAS, ASA, SAA, and SSS. So, what are, we are going to do is we were just illustrate yung ating ano, yung ating triangle congruence. So, ito um, yung ginagamit ko ngayon is the worksheet or teacher made module gawa ko lang siya and inuulit ko hindi hindi pa ito na validate ginawa ko lang para meron po akong guide okay so the materials na pwede nating i-ready is ruler or r ruler protractor and any other drawing materials so here are the references na ginamit ko okay now What I have here is a picture of a bridge na mayroong mga figures ng triangle. So I have here a question. What can you say about the structure of this bridge? Why is it all parts of the bridge construct similarly? Okay. So bakit yung mga triangles na nasa bridge ay kinonstruct similarly? Okay. So the figure here is an example of triangle congruence or congruent triangles rather. So what do we mean by congruent triangles? So here in our sa guide natin, congruence is a property of a geometric figure having the same shape and same size. So pag sinabi natin congruence, we are referring to Okay hey lang, mag lang si ma'am. Okay. We are referring to a geometric figure So, ang word na congruence ay ginagamit sa geometric figure kung saan meron siyang same shape and same size. So, balikan natin tong figure. Same shape, same shape siya, tama? Parehas silang triangle. At the same time, it looks like it ano sila, same size. Okay, parehas ng length dito. Parehas ng length dito. Parehas dito sa kabila at parehas ito. Okay? Yan. Yeah. So, these are the examples of congruent triangles. Okay? Now, what are the things that uh we need to know when it comes to congruent triangles? stop natin 'to. Clear natin muna. Tapos, stop natin yung annotation. Okay, next. So, so kasama sa congruent triangles, meron tayong corresponding sides and corresponding angles. So, when we said corresponding sides and angles, meron pala ditong draw. Sorry. <laughs> Wait lang. Let me try the draw own. Okay. Yeah. When we said corresponding sides and angles, these are the pair. No, go these are the pair and pair of matching angles or sides that are in the same spot in two different shapes. So when we said corresponding They are matching angles or sides which uh, in the same spot into different shapes. So, magdodrawing nga tayo. <laughs> okay. So, palitan natin ang color para maganda siya tingnan. Okay. Let's say I have here uh, triangle ABC. Uubusin po natin ang alphabet sa naming ng triangle. Marami pong tra marami pong alphabet. We are 26 ata. <laughs> 26. 26 alphabet. Yan. Ubusin natin yung 26. So we have triangle ABC. O nga pala iba kulay. Wait. Palit tayo ng isang color. Green naman. And this is triangle uh, DEF. This is triangle DEF. Okay. Now, uh, the symbol for corresponding is the double arrowhead. Itlang. Hindi maayos. ayos. Itlang po. And the double arrowhead. That's like this one. Yeah. So let's say we have. Um, corresponding angles. For corresponding angles. Sinabi natin corresponding angles. Dapat in the same spot sila into two different shapes. So what are the corresponding angles here? So ito AD, BE, and CF. So we have angle A, Corresponds to angle D and we have angle B corresponds to ayun ko lang ayusin ko lang ayun saing ko Ayan, corresponds to angle E, and angle C corresponds to angle E lang ah, pala Wait lang ayusin ko yung sulat ko lang Yan. So that's angle A, angle B, angle C. Yan. So if you notice, if you notice po, ah uh, makikita natin yung mga vertex ng angles in the same spots. Same spots po nung triangle. Ayan. Katulad nito, si B and E nasa taas. Si A and D nasa right side, si C and E na sa left side. Yan. So these are the corresponding angles. So ito, tsaka to. Yan. So mag-drawing tayo para ma-emphasize natin sa kanila. So kung meron po kayo naririnig na aso sa aking background, <laughs> gusto niya nang lumabas. Yan. Okay. Yan. So these are the corresponding angles. Now, let us proceed sa corresponding uh, sides. At sub-corresponding sides. Ipilay lang po ako uli ng ibang kulay. Yan. So, let's have corresponding sides. Yan. For corresponding sides, we have here AB. Same, ano sa bata? Same spot. AB corresponds to DE. Uh, BC corresponds to EF. Yan, double arrowhead po yung corresponds. And what's this? AC corresponds to DF. Okay, so these are the corresponding angles and the corresponding sides. Okay, how about congruent? Congruent angles and congruent uh, sides. Now, uh, is it possible naman for the two triangles? Is it possible ba for the triangle ABC and triangle DEF na maging corresponding? Is it possible corresponding, 'yan. Is it possible ba na maging corresponding sila? Okay, so to make these two triangles corresponding, it has it, it needs to be satisfied the two conditions. The first one is uh, every pair, every pair every pair of um, corresponding sides. oops corresponding sides sorry for my penmanship every pair of corresponding sides are congruent and the second one is every pair every pair of corresponding Corresponding angles are congruent. So, to make this, uh, to make this two triangles corresponding, every pair of corresponding sides and angles are congruent. So let us go back to the figure a while ago. So let's say this is. triangle ABC and uh, this is triangle DEF. Yan. So medyo close yung figure. Okay. So let's say we have this one. First is we need to satisfy the two conditions. Every pair of corresponding sides are congruent. So kanina pinakita natin na AB AB is corresponds to DE. Yan. So the first condition must be AB is congruent to DE. So hindi lang yan yung ating corresponding sides. We also have uh, BC corresponds to EF. And we have, so dapat si BC is congruent to EF. Okay, before I forgot, uh, the sign for congruent is uh, this this one. Yeah, equal sign, tapos may tilde sa taas. Okay, then what else? We have AC. Yes, uh, corresponds palamona, Sorry, AC corresponds to D, DF. AC corresponds to DF. Wait. Masyado siyang madikit. Yeah. AC and draw. AC corresponds to DF so we have AC is congruent to DF okay so how are we going to show these two conditions let's say for example if a b here is 8 cm this must be 8 cm if bc is 9 cm this must be 9 cm uh, if ac is 7 cm df must be 7 cm so this is only an illustration on how are we going to show the first condition which is every pair of corresponding sides are congruent So ito po yung first condition natin. The second condition is every pair of corresponding angles are congruent. So what are the corresponding angles again? Dapat nasa same spot. So angle A corresponds to angle C. So dapat daw uh, angle A is congruent to angle C. What else? Uh, angle B corresponds to angle Wait lang. Pemangit yung sulat ko Angle B corresponds to angle E. So we have now angle B is congruent to angle E. What else? Angle C corresponds to angle F. So we have angle C is congruent to angle F. Okay. So Yeah. Hopefully, naintindihan pang aking penmanship. Pero yan. Angle C corresponds to angle F. Yan. So, yung aking tablet kasi dumudula siya. Yan. Anyway. So, how are we going to show this? let's say, angle A is, ano, hmm, wait lang, mag-iisip lang ako ng angle na hindi sila pantay. Hmm. Wait lang. Okay, so the past yung yung measure natin it could be 70 degrees. So 70, if this is 70, this is also 70. If uh angle B is uh 60 degrees, angle E must be also 60 degrees. If angle C is 50 degrees, angle F must be 50 degrees. Ayan. Okay, so 70 60 and 50. Okay, so ito yung sinasabi ng ating second condition na every pair of corresponding angles are correct, are congruent. So therefore we can say now pag na-meet niya tong dalawang conditions na to, we can say now Angle ABC is congruent is corresponds to angle DEF. Yeah. Yeah. And at the same time we can say that angle uh, sorry triangle ABC is congruent to triangle DEF. Okay. Yeah. Okay. Yeah. Okay, so these two triangles are congruent and at the same time corresponding, so corresponding and congruent. Yeah. Okay. So these two triangles are congruent because every pair of corresponding sides uh, and angles are congruent. okay, again, corresponding ang a, uh, corresponding sides and angles they must be found at the same spots of the same shape. yun po ang corresponding. pag congruent, naman, same size and same shape. so congruency of triangles satisfies by two conditions. every pair of corresponding sides are congruent and every pair of corresponding angles are congruent. Okay. Now, let us illustrate more about uh, congruent triangles. So, let me clear this one. So, mag-illustrate pa tayo ng iba't ibang figure na may congruent triangles. So, proceed tayo sa obtuse. Let's say, I have here obtuse triangle. Anong letter na tayo? g <laughs> Sabi ko sa inyo, natin yung alphabet eh. And the next is ano? G H I uh, what else? G H I J K L Yan. J K L So, siempre may konting practice to. So, kunin natin ang corresponding corresponding sides, hmm? wait lang po ah, yung penmanship ko ay pumapangit, corresponding, ah corresponding sides. So for corresponding sides, we have what GH. Side GH corresponds to same spot tayo side JG Okay lang po bang magpalit yung point let's say KJ tapos HG Okay lang yon parehas lang yon Okay as long as these two points contain in the line segment as long as nasa line segment siya Next GI uh corresponds to JL Okay what else uh HI corresponds to KL. Okay. Yan. So that is the corresponding sides. For the corresponding angles, yan. Medyo mahaba po yung corresponding eh. Na lang. For corresponding angles, we have G and H. Angle G corresponds to angle J. We have HK angle h corresponds to angle k and we have angle e, i corresponds to angle l okay now let us illustrate how can possibly these two angle uh, two triangles congruent so every pair so magbibigay lang tayo ng mga sukat any sukat or any measure this will be five cm. If GI is GI is five cm, then JL is also five cm. So we can say that GI side GI is congruent to side JL. Next, uh, so Pedrin rin siyang illustrate into this um, notation. and into this symbol, no? Pwede natin siyang lagyan ng tick. Yan. Isang isang tick na ganun. Next, let's say GH is 6 cm and JK is 6 cm. So we can see that HG is congruent to JK. Yan. So, dalawang tick naman, pwede nating i-express into the sticks. Ibig sabihin, sila po yung congruent, sila po yung pantay. And let's say, HI naman is HCM. So, KL is HCM. So, HI is congruent to KL. Oops. Ayan. Yeah. KL. Ayan. Yeah. Okay. So, meron na tayong congruent sides. Congruent sides. Again, ang first condition kasi is every pair of corresponding sides are congruent. Kaya kumuha muna tayo ng corresponding sides kanina, at corresponding angles. Tapos kukuha tayo ng congruent angles at congruent sides. So, meron na tayong congruent sides. Ibig sabihin, um uh, na natin ang first condition na congruent ito. Ay, by the way, nakalimutan ko lagi ng pangalan. Triangle GHI pala ito. And this is triangle uh, JKL. Okay. For congruent angles, for congruent angles naman, yan. Okay. For congruent angles, we have angle J is kung, uh, angle G is congruent to angle J. So, ano yung mga possible measure na pwede? So, 685. Dahil 685, uli, yung aki. Dahil yung measures ng triangle po ay magkakaiba, ah uh, ang tawag po dito is iskalin obtuse. Tama? Mukha siyang obtuse ang triangle at the same time siya ay iskalin. Recall natin na ah, ano ba yung iskalin. These are the triangle. This is the triangle whose uh, whose no pairs of congruent sides. Ibig sabihin, hind, wala siyang, lahat ng sides niya, hindi pantay. Okay? So, iskalinoobtus po kasi ito. Ayan. Yeah. So, ang possible na measure ng mga angles natin, ay yun pa rin, yung 70-60-50. 70-60-50. Ayan. Yeah. Yun po yung iskalin natin. Ah, iskalin, eh, sorry, iskalin obtuse pala siya. Wait lang. Iskalin obtuse meron pala. Hindi pala yan. Meron pa pala, meron pa. Dahil ito ay obtuse, let's say ito ay ano, 110. Ah, 100 na lang. <laughs> let's say ito ay 100 degrees. Parang, wait lang. Lapit natin ng konti. Let's see, ito ay 110. Ayan. Kasi nakaliyad yung ating ano figure. Yan, let's say ito po ay 110. Yan, degrees. So angle G is congruent to angle J. Then at else. Angle H let's say ito dalawa naman, dalawang tick naman 'yan. Okay, so ano yung pwedeng maging sukat nito. 20 ay, sorry. 110. So, 70. 30, 40. O, pwede na. So, this is 30 degrees. Let's say, for example, 30 degrees yan. At ito ay 30 degrees. Ito lang, burahin ko lang to. Sa labas natin i-drawing para makita. Ayan. Let's say, angle H and angle K is 30 degrees. Ayan. So kanina angle G is 110. Angle J is also one ten. So here angle H is 30. And angle what else? Angle K is also 30 degrees. Yan. So we have now angle H is congruent to angle. Okay, Angle H po yan. Next, we have here angle I and angle L. So, yung angle L natin, ito tatlo naman yung tick. tick ito tatlo yung tick. So, 30, let's say ito 40. So, pag nagbibigay tayo ng sukat, C to it na ang sum ng ang sum, angle sum ng triangle is 180. Katulad nung napag-aralan natin last time. So, ito, 40 degrees. So, pak-check nga kung ito ay ano, 180, 130 ay, uh, 110 plus 30, 140 plus 40. Tama, 180. So, angle I is equal to 40 degrees and angle L is 40 degrees. Yan. so we can say that that we can say that angle I is congruent to angle L. Okay, so we meet we met now the second the second condition, that every pair of corresponding angles are congruent. So what can what will be our conclusion now? Our conclusion is angle ah uh, sorry triangle GHI is congruent now to triangle JKL. Nasa illustration pa lang naman po tayo. Okay, illustration pa lang. Sabi natin illustration, dinidescribe pa lang natin, dinodrawing pa lang natin. Wala pa po tayo sa, ano, sa proving. Okay? Here naman, sa corresponding sides, we can say that triangle GHI is corresponds to triangle JKL. Okay. Sige. Now, tingnan nyo po yung naming ng triangle. Si angle G, si angle J. Tingnan nyo. G tsaka J. Diba? Kahit po sa pangalan, mag sinusunod nila yung corresponding, yung rule ng corresponding. Same spots. Ganun din sa naming, same spots din sila. Tingnan nyo po. Yan. Si angle H, tsaka K. Ganun ba si angle I at angle L. Yan. Even po sa position ng pangalan ng triangle, magka, ano, magka parehas sila. Yan. Corresponds po sila. Okay. So, at uh, what else? Ano pang pwede kong idagdag? Ah, uh, okay. Sa naming ng, asa uh, sa pag assign naman ng, pag assign naman po ng sukat ng angles ng triangle, Ah, pag nag assign tayo ng sukat, yung malapit-lapit sa figure niya. Kaya ako po hindi kinuha si 70-60-50 kasi acute lahat ng angle. Dahil ang binigay kong triangle ay obtuse, dapat meron akong isang obtuse. Yan. Kaya nagkumuha ko ng obtuse. So pag nag nag nagbibigay tayo ng, ano, ng sukat ng triangle, dapat malapit-lapit sa figure. Okay. Now, actually sa activity ng bata, Uh, para ma-visualize to ng bata, ang pwede natin gawin is gumupit tayo ng triangle. Halimbawa, kamukha ni GHI. Tapos gugupit uli ako ng triangle na kamukha ni ano to? J KJL. Yan. Tapos pag pinatong nyo yung triangle na yan, pag pinag-overlap nyo at pantay na pantay, they are congruent. Okay, so kukuha lang ako ng papel para ipakita sa inyo. Okay, now I'm back. Dala ko yung dalawang triangle. Ayan. Ito yung aking dalawang triangle. Ito yung isa. Ayan po. Medyo malit yung aking camera. Ayan. Tapos, ito yung isa. Ayan. Okay. So, dalawa sila. Ayan. So, Uh, to imagine triangle congruence, okay? So, to imagine a triangle congruence, if you want to make sure that these two triangles are congruent, you have to do the two conditions. First, we have to make sure na congruent yung sides nito, Okay? And the second one is we have to make sure na congruent yung angles nito, Okay? But then, merong shortcut, no? Merong shortcut dito. Ano yung possible shortcut? Pagpapatungin mo lang. Ayan. Ayan. So, syempre, pag gumawa ka ng triangle, ayan, papatungin mo lang siya. Okay? So, kanina ito, magkahiwalay siya. Ayan. Tapos ito. Okay. So, oh. parang, ayan. Ito kaya. Ayan. Okay, anyway. Okay. Okay. So what are we going to do is uh, we're going to overlap these two triangles. Now, if these two triangles exactly fit with each other, it means that these two triangles are congruent. Okay. So that's how we illustrate how that's how we illustrate the two Uh, the congruences of two triangles. Okay. So, if you have any question regarding this video, video lesson, you may put it in the comment section and don't forget to subscribe and like my videos. Subscribing is optional pero mas nakaka-inspire kasi pag maraming nagsusubscribe. Tama? Okay. So, uh, this will be the end of our session. For the next video lesson, we have the illustration of the theorems of triangle congruency. Okay, see you next time. Bye-bye. Magbubura lang ako ng board. <laughs> ah, hindi, wait lang. Magbubura muna ako ng board pala, no? Kasi yung susunod na teacher, baka magalit eh. Wait. <laughs> Di ba sa classroom, no? <laughs> Pag ang mat-teacher hindi nagbura ng ng sulat sa board. Sulat sa board pa hindi board. Pag hindi nagbura na sulat sa board, magagalit. Ayan, pwede nang mag-dismiss. Malinis na. Okay. Thank you. Bye-bye.